Тыгынча 909 Сыллаха ровно бүкін кулын тұтар 10 күнігер Шабаловкаттан аңмаңнағы телевизионнай бейлі дақсыбыда. Ол кемне Москваған еленеға сүз телевизор бар білдір. Ол сағаттан күн бүгінге дере балысқан улары ебаран білеген цифровой телевидение өтігер келді біт. Сақа көрдірі рейтінерер кампания көрі өтшілергер, онна істәтшілергер анан мұсустар маңнайғы күнігер бұға эфирге ұраты сонын бұрайығы білемнер. Бүкін сарсырды сәтте частан сақара жәдігер, онна күніс түйет часағына сақа телевидение тігер, онна сақа сүрбе түйет каналға сандал сағы ұруйдур сәрге қағанды болбадақ 13 частақ телерадиомарафон тақсыға. Онтын күніс 1 частан доғырдығы болуысы тігер Open Air болуға. Мұсустар маңынайғы күнігер қас берді кейі бұға фироннюларғар, сәрге қапсетелерге күттар, интерегіне елжеттары телевидния, радио өлетін ұмпығын, чыпығын білер көрер, істер қықтаныя. Қайда түгіні мүтчі қоттар бат сұрықтура, жыңа көрі әтшілерге маңында бі хекеттен купондар түңгер еқпет, жокусқа көрі доңыр дұғы боласы тігер ол купондар біттен илейке кәтелділерлер. Қаз бейді кейі кәт бейді кейі ол купону туқта қарғы оқ бағала ғары болылар ұлар күқтақ, оны жау купонынан бі хеге аға сафилге, сақа телевидене Ағыз әфей бітері оңетін келен бара бұд. Бұ маңына жа үгіз білістер бар болуқтары. Айар бөліқ олық ұраты көстіңі бөлемін негіздер. Маңына ана менен ұтаачылар талынланлар, білігін жа бұл бейлі сценарий егіреме бөлемінің ғай жалдар.